السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ثم الصلاه والسلام على اشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه Wa man bi a ila bi ma na ala jayi ka tentu mansomin a talajarta tentola, afanga a sawata wata kafan jayi ka fan tentu, jannin tentur ka tentu, tentu. la nyumma mama, sallallahu alaihi sallam kila men a fisiyata ala mu me beti wata kola nkola muslimolu muslim olu n'ali koton duniya ton kanna beto omume la eto la lamurilanyi umaru ka be umume bebe koton siri yakub forum kabirin forum one fokata forum nain kan n'alibe koton da'iratu yakub da iswara kontong koton nwanne ka fomul kontong melbe sabatirin kwambo bangkokam na musulmi kafa omume bay konton fo kona golu ngali nkaba il va sa koton universal bunto ka fo kafa golu ngali be am rawratul mazalis ngali be koton musulmi fo be dawo da duniya ton kanna na be ton ngali be koton balibela bunda ka fali be ya asalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu alibadin malamu yakub cise kana na jabirola yining karolu mellu nata am na forumo kono inshaallahu bena dun na walla jabiro kono be sibitilum bala jenwari karo atili sai 22 saa kono saga kar folo wo kola mansatalla djeyona tento kola am badinŋolu ñiningkaro men futata jang ma naforumo kono pour kana wol djaabi abe woli kono mbading ma doye ñiningkaroke nun ako fo ning ayatara ébe businessola wafirola ayatara inin mobe dendinŋala alla wo business fengoning eta ko pour kajakoo bondi je ata ko aman jare kajakoo bondi yala fo wo kitio be ñadi badingo do fananga ka roke. akakame ñininka wolom ñintiko sawantao wo niya sutura suturaro kola mun barar le fisamante yata je pour ke je anin misiroli to badekolu be damen rawulolu be damen to wo ali halolu be ñadi a ben badinŋo do fanana ñininkaro kono ako akamen ñininka wolom yintiko salila men be salo kono fo aya tara datayeng ka a bulo kumandi moyeng aye tara ima walaya yininka ban imma atele be feŋ yita ka wola a ye tara be kono badiŋo do fanana ñininkarowa ko kafoole mu ma ya lonko ko ye feŋ ne kafu ñoma naatele mu naafuloti dammalu ka ñodontolaala a ko fo a yea tara wona fuloñin a waajibi ka jakoo kono bang anin na waajibi yaata wuli kiliŋo wola jako ñanta kañana jalle la a ko alafta kawo ininka mbadimma do fanan ko nin ayetara salijuloye muta inata pare kawo salijuloñin kajo fo a ye tara isinafilo sali no foloban jannin ikai la wo salijuloñin jo i ma fa aman jare kanafilo ka sali abe mbadinŋo do fanana ñininkaro kono ako moomayalon ko musu sabale babulu am um, Ala muskilin do wa dinke di di muskili na soto, uh, a dinke wanyin nata na fatu, wala fatu ko fa fana nata na ban, sai wa mira so kenya wobe di. -Abe, mba dingo odò fananna, am, um, yinin kara kono a Mo me ngalon a imuso ta ke kono abukana atiling, ala alamusoñin niŋ ala do tema meŋ afaŋale ya futu i ma a yea bang futu leban faya sarefu futu bang bari ayñiŋ menta ke kono anin uh, abukana kañañoyaaro keno wolu tema aniŋ badinŋo do fananko ko me loŋ wato mume be asafo ala futu musoyen ta yetele la kono telikilin la tele saba manam koladio kang akoo fananna kuo kitio be ñadi badi ngodo fanan lannyiningkarobe jang ako fanin a yatara ye safo sali ye safohoni wotiro sali inata wulis e pare ka nafilo sali fo ayatara sa o safo ni men sali am um, wo ibena muru na wo kanna ban inmate muru na kan badin mañin do sibiti tanbila faŋ a na jabiro nata nu woto le wo kanmalaa mbadinŋo do fanana ñininkarobe jagako musole mu meŋ a jiidita kafo ko seni ñante kelala bondo ti a musoñin natana satarankeya manam ke wonatana satarankeya wokkono fo ayatara a asida wo bang Aidung dung furja kono ma Purka fata dalayen purka kata mba di ngodo nyinin ka jangako akame nyinin ka wolom nyinti ni fitiro salida men fo ajarta bang yelena filo fanan sali wodoula kilingo to imma fo ka nyorlale am um, dinkirala ye fitiro sali nung dameng ka kata dula do to mbadingo ɗo fanana yiningkaro akakame yiningka ning hadamadungo tarta sakorateo kono natala mu saya siroti saliwato dunta fo aya tara wo saliwatoñin men dumta aketa kunna am dunoti leban manam juloti kawo saliwatoying ka sali inma famang ka kunna farloti badingo do fananko ning ayatara muso abe manam jiidoo wato kono a pareta kajiidi wo kola saliwato sita nang fo ayatara wodungm atelawo jidoning manam tingoyama saliwato sita fo saliwatoñing ndung a boytamalebang faman boya kang imma wato dolibe je isamira fo tingolem yena feniebala amannanake tingoti sahin womari ñanta salla yadi le a inchaallahu ñenlam ñininkaro ti am abe o konoa ñininkaro labago badinŋo doye ñininkaro ke men abe futorin kewyeng a teben kamɓeŋo be tema bari keu bare mussoo nata na ke problém ti fala futuwo laftakalanjuru fitno kang sayin ajartabang wo muso ayto wa fut wo kono ima fa aman jare wo moso aytou wa fut wo kono ñenla moñining karoluty mel futa tanma msinana dun m wañining karoñilu jabirolu kono folo folo mbadinŋo mai ñininkaroke an bisiness ola karola fo aya tara a data ban pour ka jako bondi jee bala ya tara denyoo wo ko jakoo mang yanna bonndi la jee jakkabo baliyaamuma sibole tide wo kam mala misilimi ya la tunkuŋo ala barama luloo abe woli kono ka jako bondi ka saloke kaya sunkaro suŋ ka jako bondi ka alalabugo hijji wo kammala ni nin aya tara a jaka bo wato yatara tara me fulo men bulo kono madama a futata keme fula jako coumacé ta la keme fula na futata keme fula imma angale kodo keme fula lem séifa keme fulalen bang éuro keme fulalenbang dola keme fulalem bang atutayte be damen allah kodilaringo wo bankoñing kang akodo na sita keme fuloma dorong jako bakono keme fulola jakko kilako sallallahu alaihi wasallam wole mu dala siluulu te nin ayatara angalaisolem nin séifalem fanan abe koy be saifalulu la bondila niŋ a yetara kodi wo kodi lem ibaala lulo konto le funtindi la kemewo keme, manam keme fula wo keme fula kono wota wo kammala dja ko wajibe yaata madama kodolariŋu ye keme fulo si ha wo kono nsi naana kome komiñiniŋ karol nata nyono ñameŋ fo nŋe ijaabi wo ñama badinŋo men na ñininkaro nata ko nyinin ka ni ye hadamadiŋo sutura ala nyinto mune pur pour ke suturo wato to ma kila sallallahu alayhi wa sallam kila ye ya di an bade watola Kila ko sallallahu alayhi wa a talibada kafa kafo a talibali alonku, alimabe ta bade dinkiratu, wa yasna an yamkus zama'atu dafni, sa’atan ya lahu, tasbita wa ya lahu. fi lannahinaiin wa nakir kila ko salllah alaii wasallam atal kafo jamamogolu nin aliyella sawanteolu aliye bade fo banko dunta ta alni tema alsi daniroke nin mansatallala kar sabatindola manam nen sabatola ka alatalaman so dani fo alasa sawante woñiŋ nen sabatindi ñiniŋ karo kan aninka kafaro ñiniŋ ala tala mansobulu am um, wato menna na allah wo bururoñiŋ kola ako katun wo marigi abe ñiniŋ karo kono naatele mu a uh, mun kiru niŋ na kirula ñiniŋ karo ti bari be sotono niŋ a buruurobe keriŋ janniŋ paroo be kela a satara dolu be jee satara wolu saita i murunta kata ñiŋ kamma ko ete wucco ñiŋ batunola a fo paraw eke a be wo kono la niŋ wato meŋ na sawantawo i ba jindila ala kaburuko kono alñanta ka foko bismillahi ala millatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kilañun ma ya bange kisonin nemobe kilayeng ako wato men na ning ale sawantewo jindi alkabreko kono aliko bissmillahi ala millatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ako wo sawanteonñing amina min azabil qabur Arba ina sanatan alasa sa garanti kalan ka nan ta a ya sanji tola a tawajila ya larsan sanji kano karo a jamiro a fanuta wa kammala je ñining karoyingkono abe je wato menna ning sawante o bade ta fapareta aiteleta ka duwa kayeng kajunubi kafaroyininggayeng wojunubi kafaroyiningo ing kono ka aladani pour fakaranegosisabati yining karolei bena yining kale menna na telemu illallah kuma kawoti wa kola ya jela nyo sabaka wara bake tun wadda na telemu a fidawoti tawayen ala landonin kola wa kama a imam ahmad bin hambal وكان إمام أحمد بن حنبل رضي الله تعالى عنه يقول إذا دخلتم المكابرة فاقرأوا فاتحة الكتاب والمعاوذتان وقل هو الله أحد واسألوا ثواب ذلك لأهل المكابرة فإنه يصل إليهم إمام أحمد بن حنبل a konali dun ta ba da koto kotu kabir al si alfatiyo karam fo wala ala ya kuli a birabil birabbi falakani kuli a ozu nas alsi al si wafanen karan anin kuli huwa allahu ahad ka ake barajoti ka barajodi sawan taulunan abewar kono ka halƙorano ka karan sawan tawaye Sayyidina Umar radiyallahu anhu a yawa cod umaru Khattab a yi cod fulnin a satarar yata? ita ta ya bade-bade la, akwai sisi alkhaguro kunna toto a isikaran alkhaguro kunna toto

لأهل القبور أدقل الله في كل قبر من المشرق إلى المقرب أربعين نورا وسع الله عليهم ملاذئهم كلا صلى الله عليه وسلم أكو مومو آيتو كرسكرا بعد كوتو كبر كوتو يا براجو دي كبر كونان كولولا ako ala sinoro dundi wa kaburo kono ƙabirin karla tilji karla Man yiri la diri oke, kabur konon koli yin melbelarin ila kaburo kono kila ya bange Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai sawante sawanta ma dama, Sawanta wala jikiring k kwamalan kowal la duala safan sa na fa mobilorin lila fi lele duwala am katara ate ta kan imam ahmad bin hambala a a zalika jannin a yamaro yi ya yunkaru alamwat imam ahmad bn ambale tarta aya ya koo bayle nung ka fogo ka qur'ano karang sawantewo yele ando kola ka baradioka fota sawantewo ma aya kowo bayle nung bar kabri wato menna inatana yengsata ya anna sayidna umar bin khattab رضي الله تعالى عنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عند رأسه فاتحة الكتاب وخاتمة سورة بقرة كبريو يوفاي واتو منا وتمولم أنا تنافقو ا كفاتي كران خبروتو أنين قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ أني إقلاس أكو أداتلي wokono lakota ke uh, an ibn, uh, ibn abdussalam uh, i kafa meyeng abdoussalam uh, roya xagnim filla ala saya kolala alal iongima ba yaje fil manamisi bokono bada mautihi ala alasaya kolala fa qila laxu <coughs> ma taqulu fima kunta tunkir min waussuli من وصول ما يهدي من قراءة القرآن للموت، فقال هيهات وذات الأمر على خلاف ما كنت أظن أو أظن. آه, عبد السلام أتفننت أتملكنا من كبلانم كافك القرآن وكارن آه فريين أبراج آه السلا على آه كولا على الدنيا ما بسيبotal. akaye sayiŋ ye kuwolu lu le feŋo to ika balan nun men na ka faa barajoo buka si sawante woma nata le mu curano kara a ko hani kono jan ga meŋ tarandi jang anin nte balanta menna men na nna kono a bara wal jam nte la balaŋo anin nata meŋ tarandi jang Iman kili, wata wa kammala, kila sallallahu Alaihi sallam a bange kila ko matsalar mayit fi kabrihi matsalar kor ko, ya ta’allaka bi kullu sai in. kila ko sawanta wa misaloka mun e ikami ba tula benyamin, fewa fena ta yaya jaka fara ke din ala, yantar دعوة من ولد أو والدا أو أقو أو أقرب أو أقارب وإنه لا يدخل على خبر الأموات من دواء الأحياء من أنوار مثل الزبال آه وكمل كلا صلى الله عليه وسلم أكو ساوان على بالا قبر أكو a munun mai safa ko mo membe tukan ji okano a ko bari mu me mai bekatar kanan diri oke kan idinke ndi wani la duwale la ani wulu-lalu ana ibadin walu ibadin masu wa duwa barajo a ke tarin da ila kabur ki la kono. Kila ko sallallahu alaihi qabru ko kono isafoko berkonko baal benyamin woto wa kammala am lonna dol balantala a wasulola bare lonna jamabe je ed accord tala andu i sontala kafoko aka futa sawantomale wo kammala shenaali karamallahu wajhahu a senna lio yagnim bangde kila mansatallay meng kolmo bugña senna liow ko kila yagning bandge yayeng amoy kilala salaallahu alayhi wasallam kila ko momo tambita bade kola manam xabure kola i tambitolem de ha ayatare maribe tambi kan ne fanga de yakoule huwa allahu axadu yakarang Sinyatan anin kilin, ya barajodi katara konon kolula Ako ala taala manso Asi si ita karanna a jo a tsawantakwontola, membe ko kwallula. Sannan Ali wala ya bange Ako kilako ko Sallallahu Alaihi wasallam, man mara alalima kabira. وقرأ كل هو الله أحد إِدَىٰ أسر مرة مومو تنبتا كترا كبر كولا ما نم بعد كولا آ هو الله أحد يا كران سنياتان أنين كيلين صَوَابَهَا سوابها لأهل المكابرة يا براجودي كترا كبر كولا a ko ala talaman so asiijo sawantago kontrola mem mbo o selan tambila ya karan kuli huwa allahu ahadu sinya tan ning kilingla mem be tambi kande wayo ñong baradioo soto saka membe be kaburo men dun ta kaburo fangato hakkiloo kaba kuyata de ya bi a a kaba kuyata doro a akaba kuyata mogolu be ñogo bayindi kan kule la kañoo kafiriyandi kulu la meliya lon uh, aketa kaba ti kitabolu ye sambanan abe saferin kitabolu kono meyalon ko abe siarin anda be sahayari wo wakamala a uh, kammala abe wo kono ani bibadin karo kontinuetle de kafoko ka sada bondi uh, i wululayen sayaa kolaala ñiniŋ karotata le fa a kontinue ta wo fanaŋ na a be wolu bei kono la le a kiila ko sallallahu alaihi wasallam moo le naata kiila ñininka a ko kiila ko a ka yi nte de a nte wululaalu sa taran keyaata a ye tara nuŋ feŋ maŋ taram bulu bari saayin fo a yea tara n si muŋ keino ka tara nawa wululaalu yen katun wo kuma kang a lata dalila jumale kang a lata kilala bango ole kang sallallahu alaihi wasallam wato men na kila yim bange ko ako jowwo jong mansatalla ye harje yena fulo soto emanna ñiña e wulula fulola ema wulula fulol nafa e telana fuloñin to akoyite marinte tarla A tafiya iyo malakiyamala Mamin abdin razaqahu Allah Malam a akwai jong ala Ta'ala man soye mari a harje harge fulola sun mabarra walidar ina ta yi ya yi fulola lafulola wa nafuloyin kono, illa kana ma’i a fi jannati ako fay tar ati ma. Arjan no kono. fa kala radul ke donata na kila ya rasu taala ita la kila, fa illam yakun lahu walidani fi duniya, fa ma ya fi alu, ko kila ko ni a yata raiwulola fulota ta dun, ita yanta muna kala kila kaye, yata saddaka an isi da filo katare tara kadi wulu la ya domo ya yi wa atul isa Al ƙaran ka tara yi wulu laliyan o dalilin siya ta ba ke suratu ya su ka ranu sawantauyen aka baraja omenke sawantauyen suratu mulkin ta tabarakan zinyalu ka kar barajo a sambo warata wa kammala a a atul ƙor'an a kwaninka alƙor'an a karangaye ayi albidduwa” in maka duwa kaye fa tarka huma a kayan niye waltuje faƙadu aka huma ikita ta so so lati wa a ka huma momo ya yi wulula fulolu ikawie ya fisiri wale ya taima iketa alala yamaro sokilati imari fele keta jongoti me yalon ko yokola diyo kening mansatallala yamarola hani bi mbadingo mbiylañining kare kilingole kono abewo kono wato men na kila sallaallahu alayhi wasallam kilaeñing bandge ning albe sawante o jindila kabruko kono alsafa ko ala alamillatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbadingo tenbo mant na ni ayatara tara etala balanda ko mol ka soto melu e al ka allahuma saloke habro to jeman ka kedulati iñanta kitabol kiskiselal de ka kitabol jube pake ya ka hawuja ka couma anin kanyo kaja fi amannafa soto ma ye nafa soto walamiñinti ko yakata ye fahamo soto yakata fanan yelo kitaboli noma ela kiskisiro ye siya ñin misalo kammala xabaruko to ka sali kilama je sallallahu alaihi wasallama ite ko jeta fo dulati ars kei kaba kuwo ti bake a siyata lalimolu ye men sabatindi abe woli kono kila fango yake sallallahu alayhi wa sallam ka salimoma ala bade badewo a miyalonko ala suturaroo kola kabrin kilaya kalamuta a tata akoya ko alaala kaburko yitandinna muso miyalonko aka kilala misiro topoto kila, kila tata sali ka furaima salo kama ala kaburkoto sayin furaima salo kono e kamune karang fure masalola la kan folo alhamdulillah rabbi alalami na sauro ya kawo da karan folo dalil fulon salatu ibrahimiyya wa allahuma allahu masalolam wata wa kammala saba janho ya duwa sawan tawayen nanin janho ya duwa ke melima beta je mo nimobar wurin waliyen a ninka ala dana sawan tawanyen na buwar

كومو جابو ون بابا فالانوالالي صلى الله عليه وسلم ومن كان اياتي بان بادimo هاكيلا صلى الله عليه وسلم ومن كان ما صلوتي صلى الله عليه وسلم أَنِّي اللهم صل الله وسلم محمد وسلم فأيا تراني فانسي بسم الله على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم كي لا بانجي صلى الله عليه وسلم اكو من سمع اسمي ولم يسلي علي فقد زفاني مومو موين تو موي اي من سلم مدرون افسر والي اي تو تنبو جندر لا وانتو جندر لقبر كوكونا. yako bismillahi ala Rasulullah a yi ede, "I mafi sallallahu wa sallam sa fai ma Allahumar salo ke kaburo ta je?" Kuma wa ja bọ, hankali ya Allahumar salo ya ke kaburo ta je le. Wakola ni badin dona na raka ta tambi ta jelele, na fayinu kayan asatata a kila umar sa-abodo, umar. ate molen meya long a atarta akatalo tatalo kilala lawu roto sallaallahu wa sallam aka sali kilama kilala xaburo to salallahu alaihi wa sallam nganagyim meng fo teng nina muatta kono muwata malik ala kaititangkonon to ani woro boulba karola eba kouma kanggning iba, iba tarra die an malik an abdullah bun dinar قال رأيت عبد الله رأيت عبد الله بن عمر يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيصلى على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أبي بكر وعمر عبد الله بن دينار أي نفاكو أتفعل عبد الله بن عمر جي أبلورين كيلال قبروتو abu allahu kan kila la a kaburoto sallallahu alaihi sallam abdullahi bin umar hibrul umma uh, a mai ko kila ya la london a baki uh, salo ke kan kila maka sali kila a kaburoto kila uh, duwa suna bakar yin ana fa umar na umaru fa'ayatar abdullahi bin umar buwamin ke kan a ma don kwa salatuwa manyan nake kaburoto ba ñammu kabakou baleti woto wo kam mala a kuwodol be je a a kabakou yata de fonga kitabool kiskisi ka jubero ke jela hadamaduolumang kañat nak abewo konokot ke a abdullah ibne abbas kabakou ba ketayeng alalandoo watola nkana men fo teng ninata kitaboo men fanay ka faye ko Arrizalu rizalu, haular al rasuli Ala kaiti ba, saba kaiti tannani. nani, an kilin ebe ibn abbas ibala ƙisa taraje, a uh, kitabonin uh, a yele wato wato duron ina ta nyin dingira ta yi ba abdullahi ibn abbas ka ta wato min madinatole mu na wara lonna jama seedeyata Ala bade lungla kabiri ya landi ala kaburko kokono ya la balolu landi baladokko labana meng ye landi ala alakaburo kang kabirin yow baladokkolaba landi je damen doron funtita ala funtia laaburug kono d ndelkafo kononding sifameyeng arjana kononndingo a ga fara farasemilla jama ya long ne ni nyin a bala jato bala ya fi fim ya ake artin tendore doron ji duma wa kammala wa kanon ne sai falafuntita alkaɓuro kanu a ƙafako ya ayi ila hannun radiyatan fusul inna irzi'i wa dikir zannati ya Abdullahi mararadiyya faɗi ƙul karamato ti a ite niyo ni senéyarinŋo niyo meŋ keta ala batu morong yete mario kan niyo men sonta ka mario batu duniya baluwo kono mansatallaa be duñariŋeye ala yela barolu ta ala Ale ko ali niyo ñiŋ dundi jonkendol kono najonkendol niyo be dameng ali ye samba arijanno kono fema wo karamato lon am um, abdullahi bin abbas a alaba da iliwula yin ku ba min a alaba da ilulatu abuwa kwanakota ke hannun kabi bi nina ta uh, sunan abi dawood kwanakota ibatan raje a uh, wafanan ala fulajen alkaity uh, kemefula kaiti tankonanto ane lulu ala djodio kono sunan abi daud wa kama kila sallaallahu alaihi wasallam lundo sotata be nomoring am alajamankono kilabenomo rig alajamangkono a ah, alasahaboo me ka faye ko fadlatu bun obaid a ah, fadlata bun obaid Sahiba, Rasulullah wasallam kila da sahabolim, ya ƙula ku, a Rasulullah SAW, akwai a alala kila ba moi, kila ba fokan, kewaye, salita le salita, Salaamalaikunta damin, kila ko a kayata kewa, yusalli ala salli sallallahu alaihi wasallam تابرن كوين سالتا باريتا لم يمزد الله تعالى ولم يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظل هذا اكاي بريكو يترياتا يا حوجتده اكاي بري اكاي اي ايمان سالي ايمان مي ساليتا باريتا اما الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله الله اكبر ايماني لي دو, دو فو سبحان الله والحمد لله الله اكبر ايماني لي فو من سات الله قال تعالى من سو جاي كاتنتو ولم تصلي على, على سالي النبي ولم يصلى على النبي آه. إيمان صلى على النبي ثم دعاه فقال له كلا يا كوماندي اكو آه. كيونيكو اذا صلى احدكم نالي دو كيلو ساليتا على صليتا على باريتا فليبدا ني باريتا كي لا كويس فلو ربه كي ماريو تنتو زل جل وعز من سبا من سبو ناري من سكلانكي وسناي أننك على الجي ثم يصلي على النبي وقال يا اللهم صل كي يصلي النبي وموما صلى الله عليه وسلم ثم يدعو اسنا دوا بعد وقال بما شاء italafta duwa sifa wo sifa kela ñimbe sunan kitabole kono sunan abi daud ninata ala kayiti keme fula kayti tankononto lulu ni niyaaje mba fo fonyala wa uh, foñala nimaari ya lamoy dorong pour ka keso soto je e sitajeeje jube eba jela be kumkoyo sotla je kaje saferi je kalon ko fenna mumi ya lon ko hadiseu sahih hadisolo mem be sahyaarin nko bimool be ñoo bayndika wolela wasali kolañinnakasali kilama sallallahu alayhi wasallam ada adisoo fele hadisoo mebe sahyarin andun abe sunan kitabol kono abe snan abi daoud aladjiju flaiangle konoks ke au ñg ñndimo kono to diali amanke ñonenti ani nyo bayindo nyo kafiri yando dino ni mu kachalati a kanyo hakili ma yandi ani ka kono to diya mbebe da men noma wala mu arjannoti fo man suton asimbe sutonde arjannola ne ta ko alqur'ano ka ke fidawoti ka karam sawanta wayen ala kabur koto amanda ma nyanna kela sabe ko sirna umar la yamaro nyi koy al kara kunna tola ani amana Rasulu, a bakon suna umaru, e ba na naje da je, a duk iladun a kyau din roke sallallahu aleyhi sallam, kafiko, yin kulafa wura sinilolu, yin monano, na telemu, a suna bakar suna umar suna abubakar, a suna umaru suna husman, a suna aliyu, kyau din roke da puruka kambunan nomar roken yi dudu. A wakola kuwa take,

kaiag ko men kawa kedorong wotoyitemari emala dino long imaman sunnole long lailaha illallah wonteng amanke woti amanke woti wotawo kamma abewo kona ani mbia meina jaman to kafo ko ning haɓurobe jaman ñato ete salitawa jamang kono saliteyeng salote salo ta mutala, beje e kanin ko misali, me alonko, membe ko jalan bato, me ala jau ya ta mo doolu, ha, mo betanak doolu, baraka ba ya ta de, mbalinwalu, ni na ta na jube, ha, sallallahu alaihi wa sallam aya a yabangila hadisona 30, kafuko, Mansa tallayi Yahudolu jamfan da yala nemona? meliyalo ye kela annabiyomoolu la kaburu komuta kake misiro ti o hadiso nata le men be sahayaariŋ woto wo kammala badinŋo ni nata yowo kiito naati kafo ko ka jama wo jamaŋ niŋ kaburo ba ñato moo moo salita je ala salo ma muta freŋ madama kaburo meŋ be jee i faŋo be fankiitindi la folo kende ke kilala yamaro sallallahu alaihi wa sallam ayata rakila dumma ya mardi wala kafoko isala kaburo dundi jama wa kono kila lauro be mintole abe jama wa kono hanni ayata re tata woro wala le mini ngala barabe dame jebe jama wa ere le kono sena bakar be mintole abe jama wa kono sena umar be mintole abe hanni tato mini ngala nyawo nyama salilal kodi talale bang abe bulbakaro labang abe bai bang ban, a bai marakarun laban, bari a bai jaman ala ƙuru olekona. Fatara emannon mira ban, Sa ta ame rikasar ila ala missiro kono wanyama madu, ita kuwa indi lawar fana lima ma wanyama ban. Sai badin o, ya nin kada, nin ayyatar, motsatar nke yata ya samba ba, jaman okonar salfana wato, in maikola sar salimarobe kelama kata abade ka sutura sayin wo sali fana sita be larin jamao kono abe larin samba kan ali ye al sali ali pareta dolu salita banta dol be sujudi kandama ni sawante o faatema aman metaro faasi i salita yal salamualeiku nta ali nata sali sawantewo ma ali tata kaa alla wolum sali bari risarwantowa balikun jamankano, Wani Walun salfana muta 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 Walun salfana a datar farman da wa imma mutata lansaro farman mutan? Ni ayyatarai lajabo ki jabo yin ti, ku lansarwanyin manmuta, wata yi be kila soso kan, Sallallahu Alaihi wasallam, wato, men kila alla alisar lansarwantowa lisan ba, Aleta salima je wata bo lo membe sahayari. a hadisau bayan da kan na’andu hadisau a lombar sahari a hadisau lafu lafufu a padan a hadisau mai lafufu mu meke ne wa salifa na wa dun wa ima wa lansarau wa ima wa safo wa ima wa fitiro a mutatale folo ila wa bekun jam'an konu ye farlo sali te bade ni dun wato a labanta fanga ake tabbankukin sauti hada ma dingi jato fanga tije ta Katum banko bankoyin bala jato be labanta ake mun kuleti eh wabe jaman yato miro be na tema wa loman muta sawanta wabe Ama linabelaari sutura fola su turafola belarin sambakan watsa ya muta je kiti bang ban kiti bang ban hakilola ya si jeje kuppiba ya yelema ya mira kende ke ya hakkilema ya je bake woto kammala mbadi mala ñini karoñing a fele aɓe jan fo kam bake fo aba sabu kang ñinikarla dolla ñinikaro fo mbeta futanolela jabiroma bang bara hanin kabi inchaallahu mbe nalale ñing kacca dam mati kake audio ti nanaya audio bondila nung barinbe muru nale kana audio ñin dada kota ke inchaallah msicontine m ñininkar lalla ñininkaro kono hani bi mbadimama ñininkaroke salilamin be salola fo aya tara abe dalawa salilay ban aya buleau poddindi manam ka bulau kumandi ka ishara kemoye menyanyininka <coughs> ba din ma jabi ro wa dulato don kakenya ka kaka baku kabakuya yalon alnya silan la salo wolam yin ta salo kano ya hakilo manya na tarafi kan namanki alati iya haƙilo bondu ya ko mu mebe kan namanki satalla don mati bari bukuman niyanin kanna sa dobege wa, wa n'ala. a satara kule be naa kam meŋ a be kela maŋtoro ti wo kai sariyaŋa ye siloo di la ye kalamutandiro ke a mowolu la a be na kam melu kaŋ bari naŋ amaŋ ke wo ti ite be sali kan jando be fojana a tuloo be e kaŋ sa kaŋ la ani i buloo kumandi kaŋ la itemaari be tuluŋ le la ila saloñiŋ kono anndi hakkilo ñante tarara sabatiriŋ kalo ala man sokan kilako sallallahu alaihi sallam salila na ya koma feloke alasaraukano sa saji la safa ko ita hada madin wani kamin yamen jube ya mensu wula su tomen tambita ya tilin walayi ya betulin din damin da kono batokano ba din mamin fananko a kafolanmen yana afilole landi ka don tola. fo jakko wajib yata je fo jakko mo wajibeyaje ning jakabo wato sitaa jako bo wato sita ayatara wona fuloning abelaring atambita keme fula kontola kafole be denndingalabang kafote denndingalabang al be jakoboleakonole ning wule kilingolem akowola jakko wobeta kayanna jallema kamefulawa kamefula dalasirulu Dala a jakoti abekoo wabe tala ya tala am dalasimuwa anilululu mu muwanin lulu Bayri kemenani Dala sitang anyon kame nani kɛmɛ fila do la kamefula da ladarasi lulu dala da dalasimuwa lulu. Oto kamala nin wulu kiliŋo lemu a e bo wole bondila ajakoti aketa kodo sifawo sifati e bo nan kamo konto e bo wo le bondi la je mbadinŋo do fanana ñininkaro a ko ning salijuloo bee la fa a tora data sina filoo saliban janni kei la salijuloñin joo imma itaman sali fana le sali inaata e pareta ka i la sali fana sali a janni be la sali fanaa salila Ka harkam fulasali, salfana salo kola, ka nanyo harkam sali yin na filo barajowar ta ba kele, ki ila la so na ta tile sallala wale sallam. Yannibu ya lafarlo salla, isi ila na filo salli no, ila harkam sali no, wa kola yana sali farlosali. Nindu, imai la na filo ko. Mome ya ko musu sabale ba bulu a ala musudo <coughs> a way dinke kilin ne soto ani indin muskilin Wadin kekilin ni wadin musulki dinke woni natana satarar keya, gabidan satarar keya ta wato men, fa natana a keta, ko la keta kola, faa, faa fa nata na satarar keya, fa e bebe na. olbo kaana je a hankai musoolu nafuloo sii dulaa sayinjaŋo wo musu saboo bee be den na wo le la diŋolu wolu le be naala fa a la naafuloo ñiŋ keitaa la faa ye meŋ soto dinkewo ñiŋ na kewo kono a ka futa faa la kewo male de ata ke la ñinti ko faa ye meŋ keita nuŋ a dinkewo la kewo kono aye meŋ soto je niŋ faa sa tarankeyaataa i boo konto bondi la wo kewo kono le kan'a di kɛoɲin bari muso n'akili na wɔnyi danbaala ani tɛnpɔ me nafa sakaran kɛyata alasɔtɔ fɛn wɔnyi kɔnɔ a ye fɛn o fɛn tuwa akoma a-adingɔlu ani alamusɔlu ebɛ ebɛ kɛ taarɔ kɛla f'anyin na alasakaran kɛya ni kɔl'ala n'i y'o bee emu mɛ bee jele barikɔ mɛ muso ni kɛwo waliba ka kaanya kɛwo kɔnɔ a fɛlɛŋ akili wɔbla taa. mbadi ngala yiningkaroi wala nan kom ɓe murunna je kanne aynyi yininkaale saɗabol keya bari ngado kaccalejea kila yamaro kala le wati wowati ta pareta eɓe duwalele sawanteo yeng isi duwa aketala tili la tili saboletiban aketala tili bang aketala tili muwannetiban ake ta la tili tannanole bang aketala sanji alasanji kiliole ti ban alasanji tannemu bang wati wo wati te pareta ka duake ululayeng ye si dwakayeng ñasiyo mume bela sada bondiya yeng ñasiyo mume bela qur'an karang ya ala dani istihfarola bang alatolula bang qur'anola bang duwala bang nyawo nyama ya ke abaradiobe sile sawantomale walatinna amansatallah dali sullatu minalawaline wa khalil min al aharine mo jamale be dunda ardianna mo folol kono barañimmolabal kono

saɗa baloriŋo mein ta kuntule koma jama le be folala ñin jamano labano watola kada ket kabakoto shbak amojedorawakkial ka aramola ema karan alqur'ano to wo ñama ima karan kilal hadise oto wo ñama na lalume ma foye wo ñama i fagla niidiya doron kaniŋ fen suman men ita hañilayi aya kilinnaati ko ayole ya satawo wonyama llayndralaalayny wo kammala a mbadinŋo me fana ye ñiniŋ karoke ka fo ko mooma ye lon ko aye muso keyta ay ñiŋ mus do tarya bulo kono wo ketaroñiŋ kono aman nanatilinnuye tema kafo ko ate kaxandi la nko nañiŋ jaabi la nuŋ komantu futundinte keri nite iteyaloŋ kafo ye ñiŋ mussoo ta keba ba mutu kanku ta ila haju ta ma, ita adabansin nola, ita kuke nola yi, wakola, ita tilina, an ilayin Musulun taimah, ƙura'ano yau san ba nan nade, alakon hawan lannakow, an ta’adila bainan nisa, alakon anyin doke isa foko. Fen fairin wa, barai wa ma yi ta nufa nan, ƙafaka ɓin yin kɛ la, isafai ta mawalan in maita mawafutu, alrizalo kawo mu na alannisa'i, a ta ala mu lola ta musoliya, ila taifansu lula, nisa sataban, ila balwola, ila feta fata, ta la ke ke i ta depansi la.

Nin muso na ta kan a safayin hani la ya tela ilabun kono a fana na kuwa kitobu larin yadile, Yamarau na ta jele de, ƙor’an okano, Mansa Allah ya dalile ko nin a al sobita muso nusu jala ila muso a pare ke la Yamarau mai, muso ka juti la, amma laf surat nisaikono, alsar dakuntu Allah musallin yi lila laran ato, musonata a tubita ya fansaima wa kola isi a dankun yin wakala, wata wa kammala wa nin ayatara problemo bai taimakawa kewaye wake a ya kola diyala, tilikilin tilifula, tilisabawuke la tili -tili tili wa mu kulata mai yalan -ala -ala ya marolin, barnin musonata ta a kang. ka kewo hakke dani kewo fanan ñanta kelamoti mem be sonna musola wo hakke dano ñinna ay muruwa kan badino non na mu ite fana na wo jabiroti badin ma men fanaañinin karoke ka fo ko foni aya tara muso kewo meyalon ko a musome yalon ake sataran keyata fo wo muso nyin, aata ra, aata uluta, a a tara ata wuluta a ñanta ka funti samañon konto bi ake fatouta fo mo soñin ndong asidanuwaye bang a fantomutoke natalemu four diati imma fa ate danoo layeg four diagninna mansatan laya dali qouran o kono ninata souratu bahara ala aya keme fula aya tan saba ani kiling mansatanlaya dali diele wallahina yatawafawna mincum ويزارون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أسهر وأسرا فإذا بلقنا أضلغن فلا زناها عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون كبير ماذا تلاكم والمليانون كو إكيل كساترن كيا نيكيل فاتوتا كتاري ألكنولا إناتي لمسولو تيكوما إما ومسونين إتناتنا ترى iɓe farla yelola kono ban eɓe wulu yelola kono ban e taɓe alihalo nyawo nya konola ala ko ali sali fanto muta karnani tili tan jannin wato men karnani tili tanoyim be timmala bare nin aya tara mu solom men be har jering wato men na kei fatuta bi elo fanto muto kono siniŋ imma sinin ndig teli fula tili saba konola dorong itanatana jiidi eba jela ila fantomutoñin ajuloo kuntuta le bari ila jiidoo kola le kewonaata naa fatu hanni wo keta tili fula le ti kafo i ba wuluu yelo le kono hani i bulata fantomutoñin kono ala la yamaro kan karnaani tili tan ñewucoñin kono sayin kiitoo man tara je kaafo tembo min na ite ba wulu yelo le kono ite i fanmutanola manam iteta sila silan kadum la hani a ha, karinaani tili tang, ibaa silale fo janni wato men na karnaani tiltangñim be timmala ete dum nola futudo kono ani badingo men ako foni ye fitiro sali dinkiramen to fo esilana filo salino jee ban imma fo i si ñangkelenno kabo jee kata kara dola badio ye fitiro salidamen esisafo salino jee esisuba salino jee eilsalifana salino jee esilan saro salino djee ha aman ke ka fo ko niŋ e fitiro ebe kola, sita, jana, sali ian e be ile kola nin safo sita ye talo jana ye saliwoto wa imma nafilo ebe bolayno noto yetalo jana yeta saliwoto doli kake dalilo men kamma wolam ñinti dorong ila sujudi dula si siya dorong banko bara ma amaaman amanke nyinti ko niŋ ita man boyino to ka talo karadola ka fitiro ka nafilo salije filo nafilo je bara na filoñin barajo te tarlala hani Wa manke a daliloti je, ba ma yalon adunta saya siro kono a wa mariyin na natana dunnan, fo ayatara wamari wa gidung a ate yi wa salwator yi asai a kunna farloti laban in ma a farloti. Mm. a hata ya arti ya batu, ala alimari obatu, Fajan ni Saya ya bina lalikan, Fajan ni Saya siro balimala, ni siro ya ma idunta sa hannun ayatara Yetido Mume Beke. Saya sa ya siro yi na kano fara sa alkilin tege, me yalanko tembo mai tabi far. e fara, ita bi sa saya siro konu, wato Mosilan wabakele kan tingo farloti, tembo sita. a ya tara musoɓe tinŋo kono ebo tingokonola ni sita wa la sio wa manke kunna farloti ko wa wo saliwatoñing ibeobe kele kunna salidiuloleti ibe wo jolale hani salidiulutehla jeede tenbo men na silan ete ɓe tinŋo kono tingo mu sayani balwoleti andu wato ma dun tingo kono, ti. ko kono. sayin wuluwola yelo kuma seta kaboy bala jenak farla farala la ñiŋ wato men kono dimingo yema yamira fo tiŋelem aman nake bar bari fen nata nabo i bala e be jiyo tala tembo men na dimiŋoñiŋ tenkunta e be jiyo tala ye taa kata isenéya niŋ yei fan senéyandi wokola yanana sali woman ke ñin ko koyibe tala janaba kuole la woto hani aniŋ badiŋo men na karo a uh, wobe siare mbi baake futu bundali to mowol mele yalon ko ika tora yaroke ka tara a ibarinkewlu la musolu la baari musolu baari musolu baari musolu ali nŋa je hakkili tou ali kana futuwolu ban ali kana futuwol kasara ete fanga diato ni imanta benta e be ta dun nañoon futuwole kono de andum kila ko sallallahu alayhi wasallam futu tiñala futu sarala ya futu wa Dabarola dabarau a konoban in maa kukutan kono konoban ita futu la ita futu kasarala sarala kila ko sallallahu wa wasallam man satalla asi arjana arjannan silokuntu e ita futu tunyala ita yi na soto nabalafa sato imai hinosoto imami rako yin memba futurin barin kewaye e na kairo di wala a keman masu toro mendiyala ita da ke toro lati a fitinokan ni fo ya sabu musamman sino da kidafaro kan sonko kan kajafiro kan fe be masibole masu igbola ke woto warata a kila ya sallallahu alaihi wasallam kilaya bangge sallallahu alayhi wa sallam akawa ata kilañumma mansatalla ko ala hajote Ala ya dali aka la hajote Futu futuwo kono futuwomi yalon ko wululanenole ɓe futuwoñing kono hmm. al imshakou bil maruf aw tasrikhu bi ihsani ey ka mousso muta, muta nyuma ñummalala ni to wnole ya bula nya nyuma la bulañañummala kilayim bangge sallaallahu alahi wa sallam ako kouma kan korugu kouma kan jawo futuwo kono ako man satalla be baririn wo futuwoma akonta kila sallallahu alai wa sallam mfana n be baririn futuwo ma futuwo me a lon buñata kono naamanke wulula nenole ti ani wulula toñeo manami wulula doya s ite kanalo barinkelamuso e kanl kane feeke siso konkoay jammuntel la korda le ti fetema lon ko a barinke fana ya bondi korda dole kono dame ma fanana korda ti فابالا لبابالا لكوردا بالا ل فما ولا فيا على داني تي فاي بارين كلا كوردا كونو ونياما اسك على نيا سلام بال يا باتي دي ان تورا يا باني جيرو بو مي يالن كو لاخر لولو ايت سيم فاتا لا يوم القيامه اي موجي نالا الا مو عليا سونيا بادي سوى سو فلا كوتا بكا تاني بوندا دولا جان دولا دول بيجي نكا تاري كونو ا نغو دولو كومين كاتيا نينكارولا سيا كاملا lu tombon tomboe doron bar mbe nalawolu fansun odiyol kanne kominneneadada amen u komanto mbe na kanne kana kaccal ke noti kaño ka nyo jele kendke dinoc m amankeka bula ño noma amake kaokafiryanti hani katun ganne sanya yo dali le yomala yen fa umal ولا بنونا الا من اتى الله بقلب سليم لاخره لو مننا مودين تينا فالا دغو علي تانديالا اي كلو كتربيا باكي لا يو صلى الله عليه وسلم ادبوا اولادكم واحسنوا خلقه كيلا علي دغو لو كلو علي يال دغو كاندي علي داجي كا دوغال دنيا دنيا سدها دنيا سنفاستو ني اي دغو بلاجي ونياما امان آدابو سوتو aman dajika kendo soto aka duniyale ngay be aka duniyale tora asimo kendo be ngay be asimo kendolu tora asi diino tora asi fitno wule ndi diino kono asi gaybo wule ndi diino kono asimasibo wule ndi dino kono wala ten na kilaje coodi folo salallahu alai w sallam adibou auladakum alaali diŋolu tara biyali ya al dinŋolu kulu wa asineu qulkahu ale daji ka kennndo dunndi ali dinŋolu la wotawa kammala dajika kenndo famma jio atale fisamante yata fego mume beti no lata londo do kan imma londo lata kan ela londo kana ke nafati a ka nake hayro ti musilimol mumbe beye bari nin aya tara londo nata fooñili mume beela ye londo sotoñawo ñama a kake masibo londole ti a ka ke fitno londole ti a ka ke torono londole leti ete kumata wati waati e ka hadama din dole ngaybe e ka dole doya ite fe wa muy e baraji le anin daraja a ya tara womu ma sibaleti anin doya yomaliyama alamu alaye be kis wola lakiralolunola wala na kilako sallallahu alai w sallam foni men nin ganne senéya nata ani da jika kendo yomaliyama lolunola wo wa maari wolebe kanala woto da jika kendoo akumayatabake alaye kila jawi alqur'an kono ama jawi ni nako muhammad baye le soto ilalondo yiri wata ama ni ñinna hasimule bata asmle bata ures le, le. amajayeñinna arabole muyty amajañina lalñatale amajañia kana diyata innakalaala xulikin azime alako kilay be dajika ka dajiko diyata ñaɗe a kila dajiko beteyata dajika kenndole fengo mume beɗang andu mo moy dajika kendo soto aga famma jio soto a sukuluwo soto a sadamadinglu buña Asa faham aja ada madu Ya londo soto nyawa nyama. iblis bule slana tulalalehi. Emeh iblis nye. Ayo londo soto fawara. Tapi muna ya kasara waro. Anu faham kau. Kakawa faham ka fa wara Nyine iblis sak tina. Nyine iblis kasara. Alabang kita Masiba ba mogoti. Alabang kita kasara mogoti. Kasara fengoti. abeta tadu jahannama kono. Fir'aun lana tulalalehi. Muna ya man a tina bulu. sanji keme naani firanu kunenamadimi firaunu lanatullahi alayhi asio mebe be sanji kemeworo ay sanji keme fulaka jannaka mansaya alamansaya kono sanji keme naani bari luno men naa ko ana, ana, ana rabbu kumul a ala a yefa wara a yefan sikandi akontale mu alati mansoo mem be feo be ye santola wola kammala mansatallakoa firanu muta ala kuma kan folona ala kuma kan labala nata ka sara a kunno adun ta jahan nama kono wakamala abaza hali nyolu muna be kasara fawwaro ane hasdiya ha wato muslimo nyanta fanjam fandila nyina bake muslime kendo alaye harje londola ete nyanta kela mole timi alanko odu u ila sabili rabbika bile hekimati wa mau hasana wa dhadili humbi lati hiya afsanu enyanta mwole nyosabanyo yala mwole kachandila mwole

ɓemo bela bundada to duniya tonkon nano mume beto to famma jeo mba falali be yeko assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu